Oh, kardom. Neli men Kamsing Bey. Oh, neli kadokave Karbi Anglong arat atum lapen kethe keding atum do-an atum aphan kachiningri dun kangtung alam labang lahenlo. Pidap het neli isi video theklonglo. Haladak inut Karbipi mate ilitum asongjir atum aphan bang akhei atum kacholangrem pu alam arjulong. Lasi nanglitum kadokave ta kachirap dunji aphan si chiningrilo. Neli ta ning oipiklo, ilitum Karbi atum kepaphit hup mate kelupik asonsi chetheklonglo. Bang aso atum ekelang plot ekelangrem chetheklongpiklo. Lasi non nelong adim haladak ta ilitum asongjir aphan bang akhei atum kacholangrem alam arjulongsi neli ning oipik mate dingdukpiklo. Lasi nanglitum kadokave ta kachirap dunji aphan si chiningrilo. Lasi nanglitum kecheng pen kejut alam abang, a video abang, a clip abang nangpaklang pon thupo. Lasi nanglitum labang kecheng pen kejut alam nanglitum arju-iknon. Neli men Julsong Engti, neli Rongmongve asor. Pini nanglitum la Socheng Dhenta, ilitum Socheng Dhenta arat aphan kadokave aphan isi abirta nanglitum aphan nangkethanji do, lapen nanglitum aphan nangkachiningriji ta do, lapen nanglitum aphan nangkarjuji alam ta do, thethom alam. Neli nangkethanji abang ke lapuson lo, ilitum Socheng Dhenta angkang along, Borjuri Klengbey arong along, ilitum angjir Sangpi Terangpi pu asopi aphan, inut parok aso, parok, ake, pine parok Rubin Deuri pu Jorhat asor, ilitum aso ingjir aphan elangrem pikangdet si tikangroklo. Lasi bangso aso abang ke, non abang ke aphu hingno sisi, dothap dopru, klemtap klempru, konat ne lapusonsi bethap bepru, lapusonsi ilitum aso ingjir aphan nangpaman pikangdetlo. Laso Rubin Deuri, la-anchot ta kalilang, la Karbi alongle chiri 200 sa ke-e, mane adhi pen eponpo pu pen, ha suhut kachechak ahut pen, non abang ke asa ta pipe, atangka ta pipe, alongle ta amena si cheraijap, lapusonsi keklempi. La longle kecheraipi anchot kali. Eso ingjir aphan elangrem pikanglang. Laso abagan along sa kachongdat dun amat, elangrem pikangdet si, non abang ke aphu hingno det. Lapu-an jo. Lasi nanglitum aphan kachiningri kangtung abang ke la, lapen nangki, mane kipu kangtungji abang ke je jasemet ke la Borjuri along akethe kere, kethe keding. Lapen organization atum do-an, lapen la rong agaonbura, lapen SGB, lapen sorkari gaonbura, nanglitum kopusonsi kelang un prong, lapen kelang un lor hai ma, labang neli chining tungpik. Nanglitum, nangli ning cherengno ne ma, ilitum aso ingjir aphan lapu-an, ilitum aphan ekebi pikang. Longle lake belek alam lo, longle abang ke to, jihor holo. Sitame la eso ingjir aphan lapu-an, ilitum aphan ekebi pikang ta nanglitum kopusonsi, nangli ning kangsam ma. Jo, la neke, lasi chiningrilo nanglitum la Borjuri angkang area along la kethe kere, lapen rong gaonbura, lapen hala sorkari gaonbura atum an tam nanglitum chitodun tha, cherapdun tha, la Klengbey arong nanglitum dam ra humri dam-ik tha. Bangso kesung pen kepajokji aphan nanglitum ta cherap chitodun tha. Lapen neli la kadokave la Socheng Dhenta arlok aphansi neli non abang ke chiningrilo, je ladak Socheng Dhenta arlok along KSYF ta do, lapen KSA atum ta do, lapen kaprek kaprek hamphang asong atum ta do. Lasi nangtum aphan ta chiningrilo je bangso kesung abang ke ilitum lang un lor nangne, chechak un lor nangne, lapen nanglitum kopusonsi kelang un lor un ma, lapen chechak un lun un ma. Neli teng pulote un-e, neli ke patumi, patumi neli bir, neli damlo, neli ko-an ahok ma ahok hema la neli tarli bamlo, ahok si nelitum aphan nangchethandunlo, asopi pen ta neli chingkilonglo, lapen hala longle malik atum aphan chingkilonglo, neli ke asopi aphan patumi kachingki kanglong pen ta neli mekri jangprup anlo kachijinso kang. Lasi nanglitum kopusonsi kethe kere atum le nanglitum kopusonsi kelang un lor hai ma. Jo lalo. Lasi ladak Rongmongve, Rongagora, lapen Parkup, Balijuri, Kothalguri, lahai arat akethe kere lalo charli atum an sitame nangtum cherap chitodun tha lapen rong gaonbura SGB atum an sitame nanglitum cherap chitodun pen bangso a Rubin Deuri aphan ilitum sodak pen ingsai ponvek nangji pusi neli ahin pen chiningri padir trip.